إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Allah subhanahu wa ta'ala, ser frer ser, so parol, li deza vre. ومن أصدق من الله حديثا. Kisannla ki dir bann parol pli veridik, exsepte Allah? Kan Allah subhanahu wa ta'ala met lanfaz lor enn kiksoz, ki li pou dir nou? Kan Allah subhanahu wa ta'ala li amenn serman lor sa kiksoz la, ki li pou dir nou? Tousala pou montre nou valer, linportans, konpreansion de sa kiksoz la. Natir insan, li kontan, so fitra inn vinn koumsa, so natir gagn fasilite dan tou kiksoz. Li kontan touletan, on dirait, tou al kom sur des roulettes. Pa gagn okenn problem, pa ole okenn taklif. Sa natir insan. Enn ti linflienza gagn li, on dirait, si ou al dir li lafiev 38 olie 37.5, li fini game over, ayo. Ok. Me selman, letan nou get seki Allah subhanahu wa ta'ala inn permet nou pou tande dan namaz Isha, ser frer ser, li revey enn kiksoz alinteryer de nou, sirtou twa aktielman ki ena problem familial, vedir swa kote garson, kote tifi, kote tizanfan, twa ki ena problem lasante, twa ki ena problem finans, twa ki ena tou sa problem la dan to latet la. On dirait kot ou dir parfwa, mo'nn ariv kot pa kone. Avan ki to gagn lakonviksion lor vreman to'nn ariv kot pa kone, les Allah koz ar twa enn tigit alor. Les Allah koz ar twa. On dirait ou kone parfwa kan ou dan moman difisil, swa ou ena kot ou mama, ou ena alonze, ou met ou latet lor so lipie, dir mwa, koze twa ma, koze twa. Mo zis anvi tande kot mo ete la la. Dan sa moman la, letan Allah subhanahu wa ta'ala dir ou, dan soura 90, لا أقسم بهذا البلد. Li fer serman lor sa lavil la, lavil de Makka. Lavil de Makka ki finn et swazi par sa plas sakre ki ena la, ki enn swalat, enn bonn aksion ki ou fer laba, ou gagn 100 000. Vedir li sakre par Allah. Allah fer serman lor la. وأنت حل بهذا البلد. E twa, o Muhammad, to permisib, to permet to res la, twa. Li kontigne, li dir, ووالد وما ولد. E par bann paran, e par saki zot finn donn nesans. Finn koz lor lavil de Makka, li vinn par Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, answit li vinn lor pli zeneral, tou paran ki ena ek zot zanfan. Vwala, ki to pou al dir nou koumsa? Li'nn pran li lor trwa, de aspe kote din. Enn la, li vinn enn kiksoz zeneral. Paran, zanfan. Toutswit, ou kone ki dir nou? لقد خلقنا الإنسان في كبد. On dirait dan sa moman la, letan li pe fer sa serman la, ou pe atann ki li pou retourn enn kiksoz ver Makka, li pou atann ki li pou retourn enn kiksoz ver Leprofet sallallahu alayhi wa sallam. Non, li amenn enn kiksoz ki konsern tout un chacun par li dir, sertennman nou'nn kre sa insan la pou fer li pas dan sok, pou fer li gagn difikilte. Ou la, to'nn fer serman pou fer tou sa la la? Wi. Li fer serman pou dir nou sa la. Ou kone letan ou profeser dan klas dir ou koumsa, twa alaryer la, tann bien ki mo dir twa, mo fer serman, mo pou fer twa fel. Ena badine la? Ena badine la? Ou kone ki fer sa ki pe asiz alaryer la? Pou sa ki asiz devan la, pa pou fer bann kiksoz kouma dir. Sa ki asiz alaryer la mem la. Aster, selwi ki mo papie lexame pou al ar li la, deziem term, trwaziem term, e li fini fer serman li pou fer sa. Isi pa profeser sa. Isi selwi ki'nn kre nou, li dir nou sa. Laba la li, vedir profeser la, li'nn fer sa bazan lor so vanzans. Pandan 9 mwa, to'nn manz mo lavi. 9 mwa. Isi la li, Allah subhanahu wa ta'ala, li, li pe baz pou li dir nou sa lor so sazes. Parski ena to dibien ladan. Ena mo dibien ladan kouma? Nou koumanse, ser frer e ser, kan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, nou koumans par parol Allah, kan Allah subhanahu wa ta'ala dir, وعسى أن تكرهوا شيئا وهو خير لكم. Li posib to deteste enn kiksoz, samem bon pou twa selman. Sa problem ki ou ena aster la la, ki ou pa ti kontan pou gagn li la la. Kantite ki ou pa ti kontan li la, kapav sa bon pou twa la. Ou bizin dan problem ena bon, wi. Parski depi sa zour ki ou'nn rant dan problem la, konbien namaz ou'nn koumans fer anplis? Konbien nom Allah ou'nn koumans sit anplis? Konbien dua ou'nn koumans fer anplis? Konbien ou'nn koumanse? Si pa ti ena sa, ou ti fer tousala? Kan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir nou, pena okenn difikilte, okenn sagrin, okenn tristes, mem lafatig, ziska mem enn pikan kan li pik enn krwayan, eksepte ki Allah pardonn so pese e Allah ogmant so daraja par sa. Enn pikan, enn pikan. Kone kan ou pe manz pwason la, ou tir li la la, e ou kone enn pese inn ale par sa la. Ou pa dir dan manz pwason kapav gagn sawab, dan manz pwason kapav gagn sawab. Ou pa dir, enn dimoun li pa pou konpran kouma. Me selman kan li arive enn kout kot enn pikan al pik li, be, to gagn sawab la. To gagn sawab. La, li kapav aret manz ton tou la. Li manz zis pwason ki ena pikan, aster. Me selman zis, kouma nou dir, fodre li konpran li, kouma Allah ek so profet inn oule nou konpran li. Ki sa ki apel difikilte, problem ki to ena azordi la, Allah subhanahu wa ta'ala ki dir nou lor la, لا يكلف الله نفسا إلا وسعها. Allah pa met taklif lor enn nafs, eksepte sa ki li kapav sarye. Eksepte sa ki li kapav sarye. Ou kone sa problem ki ou ena azordi la la, fodre ou kapav sarye sa pou Allah inn donn ou sa la, en. Sa malad ki ou pe dir ou'nn gagne, kot ou dire ou'nn al kot kat, sink dokter, pa pe kapav fer nanye la. Lakoz ou kapav sarye sa ki Allah inn donn ou sa la. Si ou pa ti kapav sarye, pa ti pou donn ou sa malad la, li. Tou sa difikilte ki ou ena azordi la la, lakoz ou kapav sarye sa. Lakoz sa Allah inn donn ou sa la. Pa vinn dir, ayo, si twa to ti mwa sa, si mwa mo ti twa. Pa gaspiy twa. Pena si mwa mo ti twa, si twa to ti mwa sa. Sa problem la, Allah inn donn mwa li lakoz mo kapav sarye li. Si mo pa ti kapav, zame Allah ti pou donn mwa li. La, kouma nou resevwar li, se kan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir nou, li pa pou gout, goute, goute. Gou iman, lafwa, krwayans, sa personn ki sa ki inn rat li, li kone zame ti pou vinn pou li, e sa ki inn gagn li, li kone zame ti pou rat li. Viv avek sa. Sa ki inn rat ou, pa ti vinn pou ou zame sa. E deryer la ankor 2 minit de tan. Pena 2 minit. To ti vinn 2 zer tan avan isi, to ti gagn nanye. Pa ekrir pou twa, ha? Ayo, gramersi, mo vinn boner. Non, inn ekrir pou twa, ha, to ti vinn tar, to ti gagn li. Lexanp, konbien fwa mo deza dir ou? Pov ou, aswar ou vini avek enn Yoplait, ou gard dan frizider. Hein? Gramatin, gran lelan, ou ouver laport frizider. E li gard po vid la andan. Kan li dan sak lakaz, ena enn, ha. Fini bwar delo, li gard boutey vid la andan selman. Li met boutey vid glase li. Ena, ha. Lerla li al ouver, li ti kapav kit sa la, li ranpli sa la. Sa la, li gard po Yoplait la dan, vid la dan frizider li. Me selman sa ler la ki'nn arive. Sa ler la, Allah inn swazir pou ou amene. Pa'nn ekrir pou ou selman, inn ekrir pou sa ki ti pe deza dormi la li. So somey inn kase dan lanwit, e li inn kontan. Sitan li inn kontan, li fet li, li manz li tou. Parski inn ekrir pou li, ha? Sa malad ki ou ena la, sa problem familial ki ou ena la, la, sa ti zanfan ki, sa problem ki ou ena aktielman la, aktielman la, la. Ou ti viv dan lot zamana, ou ti pran nesans dan lot pei, ou ti marye avek enn lot, ou ti pou dan mem problem an 2020. Pa ti pou sanz nanye pou ou. Pa ti pou sanz nanye. Ki ou pe krwar akoz ou marye pou li, ki ou pe gagn sa problem la? Non, ou ti marye Floréal parey, ou ti marye Souillac parey. Problem la ekrir pou ou, enn package sa. Kot ou ti pou ale, ou package ti pou vinn parey. Donk, de la, ser frer, ser, parmi bann kiksoz ki nou bizin pran konsians, se ki li form dan prinsip Allah. Ki kiksoz ki form dan prinsip Allah? Dan nou lavi, nou pou gagn difikilte. Nou pou gagn difikilte. De dernie kiksoz, enn, sa difikilte ki ou pe gagne la, ser frer, ser, le moman ler ki ou nepli kapav tini li, Allah tir li lor ou. Gete, ou ale, ou ale, ou ale, ou ale, inn ariv kot presipis la, la. Aster mo ale. Kouma ou ferm lizie? Ep, ki'nn arive? Be Allah inn tir li, parski to pa kapav tini aster. Kan to pa kapav tini, tir li lor twa li. Deziem kiksoz pou nou terminn lor la, se lafason ki nou kapav dir, kone nou, nou insan, kouma nou sorti dan bann difikilte, enn de bann fason, ser frer, ser, fer boukou istigfar. Res dir astaghfirullah, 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 astaghfirullah. Res fer sa boukou. Ki moman difisil ki ou ena, ou trouv Allah subhanahu wa ta'ala kouma ouver ou semin. E li vinn plis ankor kan lapersonn devlop la bon labitid ki li lir Sayyidul Istighfar. Toulezour, lematin, leswar. Allahumma anta rabbi, la ilaha illa anta. Li res lir sa, eksepte ki li pou trouv mem dan so bann moman difisil, Allah subhanahu wa ta'ala pou fasilit li, e sirtou, kouma nou dir, ser frer, ser, li pou akeyir, li pou pas bann moman la, parski li kone ki so Rab pe rekonpans li lor sa bann difikilte la. Ser frer, ser, parmi bann kiksoz ki nou trouv li, li vinn depi Allah subhanahu wa ta'ala, avan ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam gagn lapremier revelasion. Se kwa? Vizion dan Makka. A laz de 40 an, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam vinn ver zot, dir zot koumsa, si mo dir zot ena lennmi deryer montagn pe vini, eski zot pou krwar mwa? Bannla dir li, nou pa kone to deza koz nou manti. Tann sa repons la la. Kifer sa? Kifer bannla reponn koumsa la? Parski avan li vinn, sa ki li vinn devan zot pou li prezante la, so bann sezour dan Makka, parmi bann Quraysh, bann non-mizilman, bannla inn rekonet li kom Al-Amin. Azordi, samem ki nou perdi dan nou, antan ki mizilman. Se kwa? Se sa personn ki, bann ki alantour de nou, santi nou an sekirite pou fer li konfians. Kifer? Parski li enn mizilman. Azordi, pa resi. Allah subhanahu wa ta'ala, li fer so profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam vinn dan enn fason ki lavil de Makka ena konfians lor li. Bannla gagn konfians lor li. A ki pwin? Letan zot tir Hajar Aswad depi Kaaba pou zot replas li, sak tribi pe lager pou met li. Ziska ki zot dir, premie ki rantre, limem pou deside. Kisa ki rantre? Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Pourtan, li pankor gagn larevelasion la. Me selman so prezans inn fer zot tou satisfe, wi, non? Fer zot tou satisfe. Kifer? Parski kan ou'nn konn enn kiksoz, ou'nn konn so valer, ou'nn kone si pena li la ki sitiasion ou ete, la, a se moman la, ou pou valoriz li dan so prezans. Ou valoriz li. Konbien parmi nou la, nou mama, papa inn ale? Me selman la, la mo pe koz ar ou, mem mo papa pa kapav fer nanye, zis so prezans inportan dan mo lavi, wi, non? Mem li kapav pena ledikasion, pena so, me selman zis mo papa ti la, mo dir ou la. Kan sa? Kan mo'nn konn valer enn kiksoz. Donk, Allah subhanahu wa ta'ala, li amenn li dan enn fason ki bann Quraysh, kan inn konn valer Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, kan li vini, li dir zot, eski si mo dir zot ena lennmi deryer montagn, bannla ki dir li? Bann dir, be nou pa kone, to'nn koz nou manti. Ah, to'nn fini gagn sa konfians la, alor. De la ki li koumanse avek zot. De la ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam koumanse. Azordi, ser frer, ser, kouma nou ti dir ladernie fwa, lontan kan nou al maktab, nou aprann dwa, "Rabbi ighfirli wa li walidayya wa li ustadhi." O Allah, pardonn mwa, pardonn mo bann paran, pardonn mo bann profeser. Avek lepok, levolision, lateknolozi, mo profeser inn vinn mo pli pir lennmi ki mo ena. Pourtan, kan enn personn ki pe konpran din Islam, li ti pou konpran ki premie kiksoz ki Allah subhanahu wa ta'ala finn desann lor later, li'nn dir, "Iqra", lir. Lir. Lir kwa? Lir par le nom de to Rabb ki finn kre twa. Be pou to lir, bizin enn kikenn ki ansegn twa lir, wi, non? Be sa dimoun la kifer to pa trouv li? Sa dimoun la kifer to pa trouv li? Pou to'nn kapav lir, bizin enn kikenn ki ansegn twa lalektir. Sa vinn premie. Lor lestrad, lalektir vinn premie, Allah inn dir lir. Me selman deryer rido ena kwa? Ena enn personn ki ansegn twa lalektir. Apre to pe kapav lir. Kouma nou kone aster? Parski Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, premie kiksoz ki sorti dan so labous sa moman la, se kwa? "Ma ana biqari", mo pa konn lir. Est égal à kwa? Mo pa'nn gagn personn pou ansegn mwa? Pou ansegn mwa lir. Si mo zanfan ti resi konpran sa, so Miss First, Second, Trwaziem, so Miss Maternel, So profeser maternel. Touletan pou res lao kouma sa. Mem azordi ki mo'nn vini. Nou pa pe dir ki bann profeser segonder la, non, hein? Me selman mo demaraz lor premie, lor segonn, lor trwaziem. Sa bann la ki'nn montre mwa sa. Bann la ki'nn montre mwa. Aster kanmem mo roul, mo lev larou, tousala, sa dan segonder to fer li. Me pou aprann monte la, pou aprann kondir la, sa Miss First la. Mazine kantite pasians li ti ena ar nou. Mazine kantite pasians li ti ena ar nou. Eski kan pe dir nou lir, finn met kondision ladan, selwi ki montre twa lir, li oblize enn mizilman, lerla to lektir pou ena valer? Nou atann, ha? Nou atann, ha? Pou to lektir ena valer, vedir pou kan to pe lir enn hadith, so tradiksion, to pe, pou gagn sawab, fodre selwi ki'nn montre twa la, li bizin mizilman. Kote ena tousala? Azordi, nou dir li, li enn traka pou enn paran, san konte pou grandi enn zanfan, se enn jihad sa. Bann paran pou konpran ki nou pe dir, pou grandi enn zanfan, ankor si ou enn imam, ou enn mis madrasa, so kouma, parski ou pe kone sa ki ou pe dir la, la, si demin bann la vinn, "Oh, imam sab, ou garson ti ena enn bwat Marlboro dan so pos." Non, nou pe riye. Ou kone sa ler la, frer la kouma santi li? Parski li mem li pa ti kontan pou so zanfan tom ladan. Li pa ti pou kontan sa, li. Lakoz sa, li pe fer boukou zefor pou bann lezot pa tom ladan. Pou grandi enn zanfan, frer, dan enn zamana parey la, sakenn kone ki zot pe pase la. Se pou sa to ariv sa moman pou nou swazir ki lekol nou pou avoy nou zanfan. Enn lot kas-tet sinwa vini. Ki lekol ou avoy mo zanfan? Me selman li bon nou kone lanvironnman se enn, le profeser se enn lot. Parski kan nou profeser, mem li sa non-mizilman la, letan li montre nou, letan mo'nn al lakaz, mo'nn resi lir mo Koran tradiksion, mo'nn resi trap mo Riyadus Salihin, le Jardin des Vertueux, mo pe lir mo bann hadith an franse. Sa profeser la, li'nn ed mwa, wi, non? Li'nn ed mwa. Li'nn ed mwa. Apartir de la, sa pou dounia. Sa pou dounia. Vedir sa pou lavi mondenn. Imazinn ou, sa profeser ki vini montre ou pou axirat la. Fini tir dan ou lespri ki ou dire nou pe koz pou aster la, la, hein? Parski aster la, ena mil e enn fason ou kapav aprann. Mufti Google la mem pou montre ou. Sa parfwa ou kone, nek tap enn malad ki ou ena, letan ou down, desann, desann, ziska deryer ou dir, "Mo pe al mor." Tou malad ki ou tap lor Mufti Google, ziska deryer ou trouve ou pe al mor. Tou so sintom ki li done, grav. Li kapav pourswiv mwa douler. Me sinon, ena konbien fason ou kapav aprann. Me ki nou pe koze la alor? Kote ki nou pe koze? Sa ki lontan nou ti pe apel janab. Nou a poz enn kestion, kot sa li'nn aprann li? Janab, janab, kot li'nn aprann li? Janab, kantite zefor inn fer pou ki azordi, letan nou pe reflesi, me janab ti montre nou sa. Azordi, kan pe vini, pe explik ar hadith, pe explik sa, sa. Me lontan, janab, me janab, kot ena, lontan ti ena zis liv ourdou. Lontan, al zis dan Rabita, desann dan Port Louis, al aprann sa, apre retourne. Konbien ti ena koumsa? Kan nou papa, nou dada inn trape, lerla nou papa, lerla inn met sa reday la lor nou, pou azordi, par lord Allah, nou trap le drwa semin. Be si nou pa resi rekonet janab ki'nn fer, be kouma nou pou al rekonet bann ki pli lao ki li la ki'nn fer alor? Kouma nou pou al rekonet sa? Kone kan ou get lesel, si ou pa resi rekonet sa sink premie bar ki ena la, be kouma to'nn ariv lao? To'nn grinpe ki sa? To'nn bizin sa premie la mem pou to kapav monte, wi, non? Be premie la mem to pa pe rekonet twa. Premie la mem to nepli rekonet. Parski mo'nn ariv net lao aster. Sa ki mo pe dir, ou pa pe konpran mwa. Twa ki pa pe konpran, beta. Parski to'nn ariv lao par zefor, get tou sa mars ki ena la. To'nn ariv kot to ete, deryer twa ena komie inn fer boukou zefor. Si nou pa rekonet sa, frer, kan nou pou rekonet kiksoz dan nou lavi? Kan nou get li kote axirat, kouma nou dir, si nou aret lor nivo Jannab, fini la nou. Sot Jannab aster. Letan ou pou al dan Lenn kot nou bann gran fami sorti. Letan ou gagn bann ki'nn aprann ar bann tabiin, zot, zot kit zot landrwa, zot al propaz din partou. Ena ladan rant dan Lenn. Nou pa kone kisannla sa. Letan ou kile, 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 ou koumans gagn nom bann savan. Li pa mem lekol de panse avek ou. Li pa fer parey kouma ou fer azordi. Me selman a set epok la, pou res li amenn din la drwat, pou ki bann kiltir ki sa bann dinasti la inn amene pa rant dan din. Kantite zefor, kantite naz kont kouran, zot ti bizin naze. Ena ladan, kouma nou finn dir, ser frer, ser, finn anprizone ziska zot mor dan prizon. Ena finn gagn bate ziska sa laviann la inn mor, inn bizin koup laviann la depi zot ti zete. Ena inn gagn bate ziska lame pa leve. Sa bann la, zot pa'nn pas ladan pou nou sinpatiz ar zot an lan 2020. Zame. Zot pa'nn pas ladan pou sa, zot. Zot pas ladan zis pou ki demin ninport kot sa to ete, mem mo pa konn twa, mo oule to kontign pratik sa relizion ki apel Islam la. Samem tou. Li aksepte so laviann mor. Sa, frer. Kone parfwa, wi, nou kapav get li, sipa ena kapav pran li antan ki enn fim, ena pran li antan ki enn liv. San konte, nou pa dir pena leson, me selman ena kiksoz a reflesir ladan. Ou'nn get enn Gandhi pou fer Lenn gagn lindepandans ki li fer? Li mars 420 kilomet pou li vinn dan sid Lenn, li pas so lame dan lamer, li dir sa delo la vinn lor Lenn sa, donk sa disel la bizin vinn pou abitan Lenn. Li revolte zot tou. Li revolte zot tou. Ou'nn get enn Mandela ki'nn fer? Ou'nn get, ou'nn get, ou'nn get tousala. Zot fer pou ki ete zot? Zot fer pou zot pei. Kan pe dir ou enn savan inn fer sa pou so din, pou so relizion, kisannla pli merit pou tir liv lor li? Kisannla pli merit pou koz li? Kisannla pli merit pou konn so lavi? Azordi, si nou poz enn kestion, be, kisannla finn touy Gandhi? Lakel Gandhi ou pe dir la? Rajiv, Mahatma, nou konn detay la. Pa ve dir ki pa bon ou konn li, hein? Pa ve dir ki pa bon ou konn li. Me selman azordi nou pe pratik nou din, ser frer, ser, avan nou kom poto ena komie savan. Mwa, mo pou dimann ou kisa ki'nn touy li, mo pou dimann ou ki so vre nom. Ki so vre nom? Maye, frer. Parski dan larelizion de Lislam, Allah subhanahu wa ta'ala finn anvway bann profet. Answit, kan dernie profet inn ale an lapersonn de Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ki inn kite pou tini sa relizion la? Se pa bann imam. Se pa bann imam, sa non. Sa se bann imam ki vini fer Fajar, Zohar, Asar, Magrib, Isha. Dan soura 25, soura Furqan, kan Allah subhanahu wa ta'ala pe dir, "Wa ja'alna lil muttaqina imama." Fer nou vinn pou bann ki ena taqwa enn imam. Ibn Kathir, rahimahullah, li dir lor sa ayat la, enn imam, se enn kikenn ki swiv bann ki avan li e bann ki apre li, pran li kom lexanp. Sa se enn imam. Azordi, twa ki pe koze, eski to pou dir bann ki la, la, pran twa kom lexanp? To kone to bizin dir non. Nou kone nou bizin dir non, pa pran nou, pran bann la. Kan pe dir ou Imam Bukhari, ki masjid li ti pe fer namaz? Li pa fer namaz okenn masjid li. Wakaf pa ti pe pey li, li. Kan dir ou Imam Ibn Kathir, kan dir ou Imam Zahabi, sa bann non la, imam, imam. Se bann imam dan zot landrwa ki kan dimoun ena difikilte, ena problem dan zot din, zot retourn ver sa bann dimoun la, parski se li ki alatet de nou. Sa bann imam. Dan din Islam, sa ki nou apel imam. Lakoz sa nou dir li Imam An-Nawawi. Sete bann poto. Azordi, lor sink namaz la, sa partou, partou la. Sa, li enn lot rekonpans, sa, nou apel li isi imam. Me selman, se pa sa imam ki nou amenn isi la. Kan nou konn valer sa bann la, a se moman la, ser frer, ser, get komie kiksoz li sanze dan nou. Me nou pa pou kapav vinn lor sa bann personn la, san ki nou kone ki kiksoz inn donn zot sa valer la. Ki kiksoz ki donn zot valer? Se lakonesans. Fodre nou konn lakonesans din se kwa? Kan ou konn enn alif, ki diferans ena ant ou ek enn kikenn ki pa konn alif? Kan ou konn enn soura plis, kan ou konn hadith plis, ki diferans li fer sa? Enn diferans, pa gagn kas anplis sa. Pa pas dan PRB sa. Si to konn hadith plis, vedir to gagn 200 roupi anplis. Pa pas dan PRB sa. Li pas dan enn lot PRB, enn la. Enn lot PRB, ha. Kan mo'nn resi konpran sa, se sa ki fer diferans la. Diferans la, ser frer, ser, se kan nou pran li, Imam Bukhari, rahimahullah, kan li koumanse, li vinn ver nou pou li dir dan enn de so bann sapit, "Al-ilmu qabla al-qawli wal-amal." Lakonesans avan ki to koze e avan laksion. Lakonesans, vedir kone avan alor. Apre to koze, apre to fer aksion. Nou gete nou fer namaz. Personn parmi nou pa ni kone kouma fer namaz. Personn parmi nou pa konn sa. Nou bizin aprann avan, wi, non. Answit nou pratik li. Allah subhanahu wa ta'ala dir nou dan soura Muhammad, "Fa'lam annahu la ilaha illa hu." Fa'lam, kone. Ki ete? La ilaha illa Allah. Pena okenn ilah exsepte Allah. Wastaghfir li dhanbik. Answit, li vinn bann lezot lord ki Allah subhanahu wa ta'ala amene. Me selman premie kiksoz ki Allah dir, se kwa? Kone. Li bizin aprann, wi, non. Li pou bizin aprann. Parey koumsa mem, ser frer, ser, fodre nou konn sa konesans la, kan sa dimoun la inn gagn li, se sa ki pou fer sa dimoun la gagn sa valer la. Se sa konesans la. Konesans la, Allah subhanahu wa ta'ala dir konsernan li, "Yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat." Allah subhanahu wa ta'ala pou elev parmi zot bann ki ena iman e li pou elev parmi zot bann ki ena konesans. Vedir pa dimoun la direkteman ki konserne la, me dimoun la lakoz li ena konesans ki Allah lev so daraja. E kan bann savan explik sa aya la, zot dir Allah elev so daraja, ki li swa lor dunya oubien axirat. Ki li swa dan dunya oubien axirat. E sa, ser frer, ser, li bon nou pran li an zeneral. Kan enn fwa enn personn vinn ver Ibn Abbas radiyallahu anhu, li demann li, "O Ibn Abbas, ki ena plis valer, kas oubien konesans?" Ibn Abbas radiyallahu anhu dir, "Konesans." Inshallah, kan nou pou revinn avek li an detay, nou elabor li. E enn de bann kiksoz ki li dir li ladan, li dir li koumsa, diferans ki ena, se enn dimoun ki ena kas, demin kan li mor, zot tou aret koz li lor later. Me selman enn dimoun ki ti ena konesans, kan li mor, dimoun ankor koz li lor later. Nou pran enn lexanp. Si mo dir ou Imam Bukhari, si mo dir ou Imam Abu Hanifa, rahimahullah. Imam Abu Hanifa finn mor 150 Hijri, 150 Hijri. Ok, la nou lor 1442. Tir 150 ladan. Get konbien tan linn mor la. Ziska zordi ankor pe koze antie lemond, wi, non? Stephen Jobs, 7 miliar so valer. Linn mor an 2011. Ne an 55. 7 miliar so valer. Sa koze zordi. Bon. Nou servi so kiksoz, me personn pa pou koz li. Personn pa pou koz li. Konbien lexanp ena koumsa? Konbien lerwa ti ena lontan? Sifre, Henri 1, Henri 2, George 1, George 2, li ale mem. Ki bann lerwa ki, bann lerwa pares sa? Bann lerwa ti ena kas sa. Azordi kot kikenn koz zot? Pa koz personn, frer. Me selman kan dir ou Imam Ibn Kathir, selwi ki explik Koran, ziska zordi nou ankor pe koze, wi, non? Subhanallah. Get enn pwin bann diferans ki vini. Ou gete kouma Allah elev sa daraja la. Lot la, linn mor, linn ale. Bann la ankor pe servi so kas. Sannla li pa'nn kit kas li, li ti ena konesans. Ziska zordi ankor koz li lor later, wi, non? Ziska zour Qiyama, inshallah, pou kontign koz zot. Sa bann diferans ki vini. Kan Allah subhanahu wa ta'ala dir nou, ser frer, ser, شهد الله أنه لا إله إلا هو. Allah subhanahu wa ta'ala shahida, li ateste, li donn temwagnaz ki pena okenn ilah exsepte li. والملائكة, bann anz, وأولي العلم, ek bann ki ena konesans. Subhanallah, get sa. Allah subhanahu wa ta'ala dir, li ateste, li, Allah subhanahu wa ta'ala, ki pena okenn ilah exsepte li. Answit, toutswit, li atas kisannla? Bann anz. Answit, toutswit, li atas kisannla? Bann ki ena konesans. Enn de bann imam dir nou lor sa aya la, li ti sifi ki enn kikenn ki ena konesans, kan li lir sa ayat la, li trouve ki Allah subhanahu wa ta'ala finn amenn li ansam avek Rabbul Alamin ek bann anz, pou li konpran kan li ena konesans ki kalite valer Allah inn donn li alor. Ki kalite valer Allah inn swazi inn donn li. Inn atas li ansam avek bann anz. Inn atas li ansam avek Allah subhanahu wa ta'ala. وأولو العلم, bann ki ena lakonesans. Sa, ser frer, ser, kouma nou pe dir, si Allah subhanahu wa ta'ala pe amenn zot sa daraja la, azordi nou pa rekonet sa bann kalite dimoun la? Azordi nou pa rekonet zot? Se pou sa, ser frer, ser, an dernie pou azordi, kan nou get sa ki Allah subhanahu wa ta'ala dir nou dan soura Zumar, قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون إنما يتذكر أولو الألباب. Dir, to panse li parey sa, enn kikenn ki kone avek enn kikenn ki pa kone? Ser frer, ser, pran li an zeneral. Vedir mem konesans akademik, mem konesans mondenn. Ena enn diferans ant enn dimoun ki kone ek enn dimoun ki pa kone, wi, non? Ena enn diferans. Imazinn ou aster kan il s'agit de ou relizion, de ou din. Kan dir ou entel enn imam dan sa din la. Konpare a nou, ena enn diferans ant nou ek li, wi, non? Be kan mo kone ena enn diferans ant mwa ek li, mo trouv mo kapav kritik li? Mo kapav montre li ledwa la? Ti ledwa lipie pa monte pou montre li. Kan mo'nn sort andeor mo rel, mo nepli rekonet bann ki ena konesans, ki daraja ki Allah inn donn zot. Inshallah, lot semenn, ser frer, ser, nou pou kontign avek li, lor bann hadith ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam amenn ver nou pou bann ki ena konesans. E la, bazan lor sa bann hadith la, touzour nou fini dir ou, li retourn osi lor bann zefor ki enn dimoun fer de nos jours. Sa, seki pou avek nou, inshallah, lot semenn. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.